le, mangṭha ka hmangai ti chu sunzawm a voi thumna le a tawpna ei hang ṭan nawk ding a nih a. A bul tieng ngai nawtuhai chun a tawp takna in ngai chun a umzie in hriet bek naw ding a nih a. Chuleiin chun episode 1 le 2 chu description-a hung sie ngei ta. A bula inthawk khan lo hei ngai inla, thil umzie in hriet theina dingin ti chu a hmasan ei hung suklang ni sienla. Le ngaithlatuhai popo in chunga ka lawm tak zet cheu. Ngaithlatuhai popo a hmasan a tawp chen in ngai ding lei khawmin in chunga lawmthu ka hung hril nghal ni raw se. Kei chun thutaka ka lak naw a, Zote pasal dit chu sawrkar sin nei an lei khan iengkhawm nei ka la nei naw leiin Zoten innei dinga a mi fielna chu ka lo hnawl pek ve a. A san chu nu a ni huna a ruolhai thuomhnaw nei ang nei ve pha naw ni a, a pasal hi kan zak taluo ding an leiin ringum takin khan lo um la, sin chu la hung zawng ve hram hram ka ta, sin ka hmu huna ei innei ding a nih tiin ka lo hnem ve a. Hun le kumhai chu a hung liem pei a, Zote le chun inhmuna ding hun remchang reng reng a um thei ta naw a, inhmangai hle ni inlang khawm sakhmel inhmu lova kum tam tak hang um chun inngainatnahai chu a hung thlahnuoi naw thei naw a. Zote chu a re thei khawp el a, ka hang biek changhai hin ka la buoi a nih ti hi a tam ta khawp el a, ka bei hi a dawng thei khawp el a, ka hmangaiin val dang ṭang a mi belsan el am an ta aw, ka ti rum rum hlak a. Voi khat chu WhatsApp hin Zote chu ka hang biek a, i dam hlak maw ka hang ti a. Zote chun ka dam ve ṭawk ṭawk, nang teh a mi hung ti ve a, kei chun ka dam ṭhat thuhai ka hril a, ka ta dingin a la ringum zing le ringum zing naw thu kan dawn sunzawm nghal a. Zote chun nang in du em ti ringawtin a mi dawn a, ka lungril chun midang a lo nei ngei a ni ta awm chu ka ti a, inrang deu chun midang i mi neisan an ta maw chu ka hang ti sunzawm nawk nghal a. Zote chun aw ka nei ta ngei ti cherin a mi dawn nawk a. Chu ṭawngbau ka hang hriet chara inthawk chun feia sun ang hin kan ching zawk a, hriet naw karin mittui le chun kan sawp nawk a. Ka sira chun ka ruolhai an um lei chun an mi hmu kan lau leiin tuol ka suoksan dei a. Ka lungril chu a ṭap hluk hluk ni hin ka hriet. Ka hmangai ka nuhmei dinga ka huol chun leng dang ṭang a mi lo belsan ta si a, na ka ti tak zet a nih. Zote chu i ngaizawngpa chu ieng sin thaw am a ni leh tiin ka hang indawn sunzawm nawk a. Ama chun sipai a nih ti cherin a mi dawn a. Ka lungril chun Zote khan sawrkar sin nei ngei kha a dit a nih a. Chuleiin tun chu a duthusam ngei a hmu ta leiin hlim ta ngawt a tih ka ti a. Zoten a duthusam ngei a hmu ta leiin ka lawmpui ruol ruolin ka thik khawp el a. Ka lungril ruk tak chun Zote val dang ṭang bel ding chun ka phal naw che an nawm ka ti mawl mawl a. Ka hmangai tak chun hmangai dang a nei ta leiin ka lungril chu a buoi tak zet a. Zote ka nei theina dinga ka thil thaw ta po pohai khawm chu iengma lo an chang zo vawng ta a. Zote chu i ta dinga ringum taka kha chen ka umnahai kha a thlawn el maw inchangtir el ta chu tiin ka hang biek a. Zote chun nang le kei chu khuonu remruot ei ni naw ni hin ka hriet leiin hmangai dang ka lo nei el an tah ti hin a mi hung dawn a. Kei ruok chun ka lungril ruk tak chun khuonu remruot ei ni naw lei khawm ni chuong lovin ka hming khela iemani a um naw leia ṭang dang i mi belsan a nih ka ti rum rum a. Tienlai pi le puhai hun lai khan chu dit takhai le barakhur hut khawm an lo ti hlak a. Sienkhawm tulai ṭhangtharhai chu dit takhai le barakhur hut nek chun Zote thuthlukna khawm chu awm naw khawm ka ti naw a. Nupui a ni huna khawm a ruol le paihai inhnar lova a um theina ding lampui ṭha tak a thlang niin ka hriet a. Zotein ṭang dang mi belsan sien la khawm ka dem phal lul naw a nih. Kei chun Zote chu i dit lem val chu pawm la, hlim taka hringnun hmang dingin ka ditsakna kan hlan che ka zuk ti pek a. Zote chu inpam ngawi ngawiin hieng hin ka hang ti a. Zote, ei nun hluihai kha ka theinghil thei ta ding am a nih. Ei nun hluihai kha hang dawn kir ve la, i lunglai ruokahai an thar ve hlak dim maw? Thiemna varna sung ding ka nei ve si naw leiin, leng dang ṭang mi belsan dingin phal naw hle lang che khawm, kei mi rethei hin ka chel zo ta si naw che a. Sienkhawm ka lungrila panna ser i mi siem pek ruok hi chu iengtik am dam ni a nei ding ti chu hriet an tak khawp el. Chung sawr thlapui a hung var changhai hin i lengna tlang muol zatamhai chu hmu pha naw lang khawm, ka sing mitin a hmu phakna chenhai chu ka hung thlir vawng vawng hlak a. Nang ang renga ka lunglai hlu siptu hi ka tawng nawk ka ring ta ngai nawh. Hun liem tahai, hun liem ta hnung hrilin umzie um ta naw sien la khawm, ieng dinga biethu sut nawk dingin hmangaina i mi lo inhlan am a ni maw? Mittui chau hi maw ka ta dinga i mi maksan pek thei um sun chu? Hriet thiem a van tak ngei de maw? Nang le hlim taka ei hun hmang laihai ka hang ngaituo a, ka va ngai zuol ngei che de aw, Zote. Khang ang hlimna kha ka tawng nawk ta awm si naw a. Zote, sira i mi hnawl hi ka lo ring phak ngai naw a. Tuor thiem an takin zan mu ka tuor rem thei nawh. Ei nun hluihai po po kha i theinghil bik el chu ka ring nawh. Hmangai tak han an mi zamsan a natzie i hriet ve ding chun nang khawm an zamsan ve che a ṭul a. Sienkhawm tuta ka tuor ang hi nang chun hung tuor ve naw la ka nuom tak zet a nih. Zote, duthu ka sam changin pilrala bek lan tuok ei ti aw ka ti hlak a. Sienkhawm hnuoi pawm lai i nei ta awm si a, ka ta ding chun ṭapna sukseitu vawng an ta si a, a van tak ngei de maw? Zote, dam vawng vawng la, chung Pathienin malsawm sien la che, hriselna le malsawmna tinrengin vur sien la che, i duthusam sawrkar sin nei ngei chu pasala nei la, hlim takin nun hmang ngei ding chen ka ditsakna kan hlan che. Mangṭha ka hmangai, dam takin mangṭha le.